Abeebembezi nibagira ngu ekigyendererwa ky'okwenda kutaho eiteeka eri n'okwenda kuhwera omuntu w'ahansi okuganyirwa omu kihingwa ky'amajaani ahabw'okuba amajaani gaaba marungi n'ebeeyi neetemba. Constitution y'eihanga akacweka k'eigana kinaana n'ishatu nikaheereza obugabe kanso okutaho amateeka ahakuba niyo ni nka paramenti. N'ahabw'ekyo nkareeba ngu kihikire hariho obu obuhweju na na Greater Bushenyi twena twagira kurayisisi y'amajaani kukanya gaayatika so hati ku haagiireho ekyo naakwata production department twaza omu field ku twahikire omu field twaza kureeba what is the where is the problem ekizibu kirihi hati ku twahikireyo twavisitinga n'amafactories twashanga ngu N'obu twena nitugira ngu amafakitore gaijwire, kwonka hariho ebindi bizibu. Eky'okureeberaho, abantu omu mwanya gw'okushoberwa amababi abiri na baadi nibashoroma buri kimwe eki baagwa. Ekyakabiri, enguuto ni mbi, hati amajaani oshanga nibagira ngu nibaza kushoroma omu biro bibiri abandi babe beemereire then bakiza kugareeta mbwenu hazaho ebindi bizibu. Ngu mbwenu eiteeka turiyo niturikora kugira ngu tutunge omutindo. Omutindo kurugiirira ku oraabe waaza kukora beedi yaawe waakukora nasare beedi orebe ngu waareeberera gye beedi yaawe kugira ngu n'omuhingi araagitware ku araabyare akati kaija aha naako kakure. Kandi aha kintu ekikwataine n'okushoroma obundi abantu abaingi naaba naayenda ngu ashorome obundi akanyisa ekairo akanyisa obwingi. Kwonka itwe nka gavumenti ninga nka disiturikiti abariyo nibakora ekiragiro eki nitureebera aha mutindo. Ahakuba omutindo ku gurikubonera n'esente zigira zita? Nazo zikanya. Omuhingisa w'omu mwanya ogu naagira ngu abahingi obutashomesibwa nakyo kigarwize enyima omutindo gw'amajaani. Ka tuteho ekiragiro ninga aha rurengo rwa disiturikiti eki barikweta ordinance ekirareetere haabaho engyenderwaho okurugira kimwe aha nursery bed. Eky'okureeberaho, waaba nooyenda kugira amajaani marungi garimu omugaju ninga akahooho, oine kugira specific variety ninga type y'amajaani ei waagira ki, ei waabyara. So niho turikwendera ngu tugayidingye ninga tuteho ebiragiro bikworeka omuntu araaze kukora nursery bed, variety ninga type y'amajaani agu ashemereire kugira ki, kuteekaho. Tutandikire aho tugyende aha kugashoroma, tuze aha kugokorora ninga kugatransipotinga, tugyendere kimwe mpaka aha fakitori erikugakiira. Reero ekireetere haabaho amajaani ga quality nungi agarikuruga Buhweju. Ku garikugyenda gari aga quality nungi, definitely na ebeeyi y'amajaani neeza kugira ki? Neeza kweyongyera. Ku erikweyongyera, na n'omuhingi nawe naija kutunga akasente karikugira ki? Karikweyongyera kukira aku abaire naatunga. Naanye n'obu ntari mukugu mu by'amajaani kwonka hariho ebirireetedde eky'okureeba okareeba abamwe people nibaba cheated. Nge beedi akwate omuhanda ashobore agyende tumutereho ka takisi omuntu areete fakitori nk'egi ei orikureeba nibombeka akwate omuhanda ashobore agyende. I would propose mutemu section ya income y'esente abu arizo. Munyikirize nyowe nsitame na n'obu. Kushutama mukagira ngu tukore ebiragiro, ekiragiro ekikwata aha majani kureba ngu twa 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 producinga amajani marungi. Omu disiturikiti ya Buhweju ahi turikugambira kiro y'amajaani negura ahagati ya shilingi binaatano na shilingi rukaaga. Gashakwa Juliet, Chalsiima ahabwa TV West.